Anføreriusut Allan Jeremiassen aamma John Kreutzmann makitsinneqaqqaarallassapput, unamminermi kikkut aallartitsiunissaat. Malun Jan Nielsen B-67-ermiut anføreriussaneraat uani takussavarput. Jan Nielsenip nissuni ippigillattaanikuugamiuk taaka iseriartorpoq. B-67-ermiut anføreriat Jan Nielsen makitsiartorluni. Laasi, uunga unamminermut ilimasuutigisinnaasugut eqqartutsiassagutsigit, unammineq qanoq illit ingerlanneqassangatippiuk? Siullermik uterfigeqqilaassavarput ippassaq semifinalimut unammineq, unamminerit marluk. Siulleq Nagdlunguup B-67 unamminera sakkortoorujussuuvoq, taava aallaqqaataani naggataanut sukataaginnavillu arsarnikuupput B-67. Taava unamminerup aappaani Kussak N-85 unamminermini immaqa imatut oqaatigalugu peqqissaarnerujussuarmik arsarput aamma nukitik atorujussuarnagit, taamaalilluni taanna aalajangiisoqataarsinnaavoq, imaassinnaavoq første halvleg naligiittorujussuusinnaasut, aamma ukua arsariaasiat assigikkami. Unammineq siulleq anguniunnermi Kussak 3-1-imik ajugaanera eqqarsaatigigaanni imaassinnaavoq B-67 aamma paasisimagaat qanoq ilillutik forsvarersinnaallutik, taamaalillutik første halvlegimi unamminerup affaa aalajangiisorujussuusinnaavoq, anden halvleg aallartinnissaanni qanoq ukua unammisut finalimut periarfissarsiussanersut. Tassa unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqarneranni ataasinngormat B-67 aamma Kussak imminnut unammipput, tassani Kussammiut pingasoraarlutik ajugaallutik B-67-ermiut ataaseraartut. Kussammiut sungaartunik qernertortalinnik atisaqarput, B-67-ermiut tungujortuinnarnik atisaqartut. Arsaaffiullu ungataani takusinnaasagut malissagutsigit Kussak assut illersorterpassuaqarunarpoq. Suu, ukua aallartittussat aamma Aqqa Paaviakkut Puntilu taakkua meeraanerminninngaanniit arsaqatigiittaramik aamma ilikkarnikorujussuupput, aamma illuatungaani aamma taamaapput, ukua holdit tamarmik imminnut nalunngitsorujussuugamik, taava arsalerillaqqillutik taama sukkallutillu, taava imaassinnaavoq pissanganartorujussuarmik massakkut første halvleg ingerlanneqartoq. Aamma tamanna isiginnaartorpassuit malugisinnaavara maani immaqa 80 % imaluunniit 90 % Kussammi illersuisuupput, aamma Qasigiannguarmiut amerlanerpaat maannarnikuugamik. Jan Nielsen, Aqqa Pavia Rosing, tassa B-67 siulliulluni arsamik ingerlatsivoq. Thomas Janussen, Michael Fisch, arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngitsoq. Maannakkut Kussammiut indkastertussanngorput, Kim Løvstrøm iliminik tunisassarsiorpoq. Jan Nielsen, avamukanneq Michael Fischimut tunniullugu, Michael Fisch, John Eldevik, qeqqanoorlugu Aqqa Pavia Rosingimut, Aqqa Paviami siulliuffigigaluarpaa, kisiannili Jens Madsenip siumut Kim Løvstrømimut tunniuppaa. Kim iliminik tunisassarsiorpoq, Jan Nielsenip siulliuffigigaluarpaa. John Eldevik. Harry Enggaard. Jens Christian Eldevik. Kussammiut arsartinnguaat, Allan Jeremiassen siumut arpatassinneqarpoq. Iserteriassanerpaa. Qeqqanoorpaa Jonas Hansenimut, kisiannili John Kreutzmannimit siulliuffigineqarluni. Uummarivissumik minutsi ataaseq ingerlanneqareerpoq. Aammalu isiginnaartut tamanna aamma malugilluarlugu, tamassa aamma nippariikatapput. B-67-ermiullu maannakkut arsamik ingerlatsipput. Kingumukanneq Knud Olsen Egedemut, Knutip Artamut, Jens Christian Eldevimut. B-67 tassa imaattoq qiimmasaatiginikuugamiuk anguniarsarigami iluarsugatsiarnikooqigami, pingaartumik ATR-mut arpaqattaarujussuartitaagamik, nalornisorujussuannguatsiaraluarami angutissanerlutik, kisianni tassa semifinalernerminni qiimmaallaarujussuarput aamma taanna periaasertik aamma imaattoq pitsanngortikkiartuinnaramikku. Illuatungaani Kussak Taamatut arsartaatsinik aamma ingerlasinnivillugu taava sungiusaasuat IS-suaani oqaloqatigigakku 4-4-2-mik maannakkut aallartipput aamma taanna systemertik periaasertik aamma allanngortinngilaat. Aamma illuatungaani Asa Kleist sungiusaasuat B-67 aamma oqaloqatigigakku aamma assigeqqinnaat taakkua systemeqarput taamaattumik naligiittorujussuussapput aallartinnerminni. Hau Jørgenstrømip avammut anisikkaa maannakkut Kussammiut indkastertussanngorput. Kim Løvstrøm. Paulus Hansen. Siumut Jonas Hansenimut, Jonas Hansen målmand. Kiserngorukkaluarpaa, linjevogterili aalatereerikatappoq, taamalu frispark utaqqisoqarmat. Tassa seqinnernermik skærminnguamik isiginiartaraluarpoq kisianni imaat kingulliulaartarami. Taava uagut siulliulluta takusaratsigu susoqarnersoq assillu kingulliulaartoq takkuttarlutik taava taassuma isumakkeerfigineqassavugut neriuppunga. Taava uani mianersortorujussuarmik arsartut aallartikkaluarput kisianni malunnarpoq Kussak sukkanerusumik saassussisartoq. Oqaatigivaat skærmerput malinnaalertassortoq, taava taamaalilluta arsarneq sekundit immaqa affaanik assiliartaasut kingulliulaaraluartut taava malinnaasinnaalissavat oqalunnitsinni. Knud Petersen maannakkut arsamik siumoorivoq. Harry Ingårdip Jan Nielsenimut tunniuteriaraa iluatsinngikkaa Kussammiut tiguaat. Christian Jeremiassen. Pilu Lundbladimut, Pilu Lundbladip qeqqata tungaanut kannianut Paulus Hansenimut Aqqap, Paulus Hansenip avammukanneq Christian Jeremiassenimut, Christian Jeremiassenip tunniuteriaraa iluatsinngikkaa B-67-ermiut arsaq tiguaat avammukanneq Jens Christian Eldeviimut, Jens Christian Eldevii siumut Bundimut, Michael Fischimut. Michael Fisch suli periarfissarsiorpoq, taakani illuatungaani Allan Jeremiassenilu arsaq siulliuniuffigamikku Michael Fischillu qeqqanooriaraa iluatsinngikkaa Kussammiut maannakkut målsparkertussanngorput. B-67 forsvari imaat ilisimasaqartorujussuugami ukiorpassuit arsartarami aamma soorlu Jens Christian Jens Christian Helvig, ukiut arlalipparujussuit forsvarimi tassani inissisimasarput aamma arsallaqqinnerpaatullu, fighteritullu toqqarneqartarluni. Nalunngilaa Kussakkut sukkut matoriarneqartussaasut. Jonas Hansen arpatassinneqarpoq, kisiannili Knud Olsenip siulliuffigalugu arsaq maannakkut siumoorpaa. Jan Nielsen, Miki Brøns, Harry Ingård, John Eldevig, John Eldevig avammut, Jens Christian Eldevigimut, Bunni, Thomas Janussen, ilaminik tunisassarsiorpoq. Jens Madsenip iluatsinngikkaa Michael Fischip qeqqanoorpaa qutsiakkut. Christian Jeremiassen iluatsinnaguli Kussammiullu arsaq tigoqqippaat avammullu tunniuteriarneqartoq aamma iluatsinneqanngilaq. Taamalu indkasterlutik B-67-ermiut ilummut minerussussanngorput. Harry Ingårdimut tunniullugu Harry Ingård qeqqanoorivoq. Christian Jeremiassenip qummuinnera arsaq. Miki Brøns. Jens Madsenip avammut Thomas Janussen. Lars Peter Svanep tunniuteriaraa aamma iluatsinngilaa. Thomas Svane, qanormaanna, Janussen, Bundimik taasartaat, kukkuallaarniarpoq kisianni ullumi massakkut kukkuallatsiarpoq. Kisianni arsarnerit tamaasa isigaanni siullermeeqattaarlutik tunniussuuttaramik ulorianartorujussuuvoq siukkarneq. Saassussinerminni iluaqutigiuttaramiuk B-67 tassa, taamaattut saassussisartut ulorianartaramik tassa siullermeerlugu tunniuteriarpallattaramikku taavalu sukkanerusumik saassussisinnaasarlutik. Kim Løvstrøm arsaq maannakkut siumoorivoq. Apollo Jeremiassen. Christian Jeremiassen. Jens Madsen ilaminik tunisassarsiorpoq. Paulus Hansen. Siumut. Harry Ingerup imaluunniit Pau Hjortstrømip siulliuffigalugu avammuunga. Allan Jeremiassenip arsaq maannakkut siuaa. Allan Jeremiassenip siumulaannguaq kitimut. Allan Jeremiassenimut uterteqqillugu Allan Jeremiassen isertitseriassanerpoq imaluunniit qeqqanooriassanerpaat John Kreutzmannilli arsaq tiguigalugu tiguaa. Yes, John Kreutzmann ippassaq arsarnermi aamma pingaaruteqartorujussuarmik inissisimanikuuvoq. Aana arriisinnerani takussavarput. Ingasaatilaartoramiuk Allanip siumoornera taava periarfissarsinngitsoorluni målernissaminik aamma John inissilluarsimanermik siullioriarnini iluatsikkamiuk. Jan Nielsen. Ungasiani misiliivoq målilli qulaatilaarlugit. Tassa Janip iserteriallaqqissorujussuugami paarilluartariaqarsuaq Kussammiut iserteriaritaartaramiuk sakkortoorujussuarmik. Knud Petersenip arsaq inississinnarlugu maannakkut siumoorpaa. Jens Christian Eldevig iluatsinngikkaa. Avammut Jonas Hansenimut, Jonas Hansenip tunniuteriarakku iluatsinngikkaa, Miki Brandtip siulliuffigalugu siumoraluarpaa, Tiittaalli siulliuffigalugu siumut utersaartikkaa, maannakkut B-67-ermiut tiguaat. Jens Christian Eldevig arsamik ingerlatsivoq. Harry Enggaard. Unni. Iliminilli tunisaqanngilaq. Mikaelip Punnimut, Punnip qeqqanut Jan Nielsenimut, Jan Nielsen siumukanneq iliminilli tunisaqarani. Jens Madsen. Christian Jeremiassen. Kussaap saassussinermini avataatuaatigut ingerlasarami soorlu Allan Jeremiassen avataanut periataartarami taamaalilluni arsaaruminaatsorujussuanngortarput. Aatsaannguaq tassa målinngaanniinnermini aana iluatsigalluinnaqqissaaraluarpaa. Pilu Lundbladip siumut Jens Jakob Hansenimut, Jens Jakob ingerlatiinnaq Jonas Hansenimut, Pau Hjortstrømilli siulliuffigalugu arsaq siumoorpaa, Miki Brandtip qeqqanuinnarlugu aamma Michael Fischip, Jens Christian, John Eldevigip Punnimut, Kim Løvstrømip Punni nusummagu taaka dommerip Samuel Peter Mathiassenip qaaqquaa mianersoqqussummillu nittaavigineqassannguatsiarpoq. Naamik eqqissaannarallarpaa. Aana mianersoqqussummik naamik nittaavigilerpaa. Aap, arsaq pinngivillugu inuttaa nusukkamiuk. Taanna Samuel Peterip naliliinera assortoruminaappoq. Tassa dommerit aallaqqaammulli taama unitseriartarpaat, soorlu aqussinnaajunnaartaramikkit, siullermik taamatut pisut, immaqa sungaartutut tuninngikkunniuk taava nangeqattaartunngortarami taava aallaqqaammulli, taava sakkortusigaluttuinnarluni. Unitseriartarpaat tassa, Samuel Peter uani eqqortumik iliorpoq. Kisianni taanna pisoq qaqutigoortutut oqaatigisariaqarparput Kussammiut arsartarnerat eqqarsaatigigutsigu ippassaq semifinalemi aallakaatitsinitsinni eqqartorparput Kussammiut pissuseqissaartupilussuullutik arsaattartut. Kimmip taamaasiornera taanna qaqutigoorluarpoq naluara pissanganermik pissuteqarsimassanersoq. Aamma sisamassaanni finaleramik, tassa taunanngilaq suna tamaat atorlugu maannakkut ajugaaniartariaqartoq. Normu to-uarnikuugamik, pingasoriarlutik tulleriinnarnik taava massakkut nunatsinni pissartanngornissartik, naunanngilaq Diskobugtimiinnerani maani anguniaraat. Christian Jeremiassen. Aqqapap akimmisikkaa maannakkut indkastertussanngorput. Kisianni unamminerup immikkoortua siulliup maannamut ingerlanera nalilikannissagutsigit B-67 Kussammiut arsarfiata tungaani maannakkut arsarnipilussuupput siuaqattaarnerullutik. Oo, tassa Jonas Hansen. Saassussipput. Qeqqanoorpaa John Kreutzmannimulli ajornartorsiutaanngitsumik. Iluatsingajalluinnaqqissaaraarpaa, qaninaaramiuk målmandip tunniussani taava illuatungaani piareersimasoqaraluarpoq, avasinnerulaartumik simmittuuniuk. Tunniuteqartuuniuk iluatsingajakkaluarpaa. Tassa taanna aamma ulorianarsinnaasorujussuaq, ukua siukkat sukkalluinnarnerat eqqarsaatigigutsigu B-67 taamatut saassussiniaqattaaginnavilluni arlaatigut arsaq annaajallappassuk illuatungaani sukkasuumik arsaq apuuteqatarsinnaagami. Sanngunniunnerni Kussaap B-67-imi ajugaanera taamatut pivoq. Aamma maannakkut taamaaqataannaavoq, kisianni Asa Kleistip oqalulluarsimagunaraluarpaa arsartuni. Maannakkut Allan Jeremiassen qeqqanulerpaa. John Kreutzmannilli arsaq tiguaa. Ulorianartorujussuaq saassussaqattaarpoq Kussak. Jan Nielsen, kingumukanneq, Miki Brønsimut. Paulus Hansen, Harry Enggaard. Jan Nielsen illuatungerpiaanut Michael Fischimut. Michael Fischip Kim Løvstrømillu siulliuniuffigaat, Michael Fisch suli arsamik ingerlatsiniaraluarpoq iluatsinnaguli. Jens Madsenimut Kukap siumut Allan Jeremiassenimut, Allan Jeremiassen saamiata tungaatigut arsamik ingerlatsivoq, Allan Jeremiassen qeqqanooriniassalluni periarfissarsiorpoq. John Eldevilli akimmisimmagu teqeqquaninngaanniit qeqqanoorusussanngorput. Kussammiut qiimmaarinnipilussuupput, oqippasinnerujussuupput aallartinnerminni, tamanna aalajangeeqatarsinnaavoq. Tassa maluginiarpara B-67 oqimaannerujussuusut maannakkut, immaqa ippassaq unammerujussuarsimanerat nallunnguamik aamma peqqutaaqataasinnaavoq, takussavarput, maannakkut taamatut sikkorallarpoq, saassussaqattaarnerujussuuvoq Kussak. Qeqqanoorneqartoq John Kreutzmannip arsaq maannakkut pakkutaarpaa. Saamiata tungaatigut Allan Jeremiassenip maannamut iluatsisimaartupilussuugaa, taakkuuna ingerlatsiniartarnermini aamma paarineqarujussuannginnami, tassani Kussaap saassussarfiata saamiata tungaani Allan Jeremiassen taamaalilluni ulorianavimmik straffesparksfeltip tungaanut ingerlateqattaarpaa maannamut. Allan aamma arsiugaamiuk qitsut tigummisaramiuk. Taava arsaaruminattorujussuugami arsalerillaqqinnermut sukkallunilu. Pau Hjortstrøm avammukanneq Michael Fischimut. Michael Fisch. Harry Enggaard. Jan Nielsen. Punnip arsaq kingumulaannguaq Miki Brønsimut. Miki Brøns Jan Nielsenimut. Jan Nielsen qeqqanoorpaa iluatsippallaarnaguli. Arsarlu animmat indkast. Sakkortunaaramiuk Jannip qeqqanuukkani. Akiutillammammik arsalerillaqqinnerpaamik taavalu ukioq manna arsarluarnerpaamik unnummut ullataarnersiornermi toqqaasoqartussaavoq. Toqqaasussat imaannaanngitsumik ukioq manna suliassaqarput, takusinnaagatsigu ukioq manna pissartanngorniunnerni akiuutillaqqissut, arsalerillaqqissut, arsarluaqattaartullu arlaqaqimmata toqqaaniartussanik taanna imaannaaniarunanngilaq. Soorlu aallaqqaataani malinnaagamik, pingaartumik aamma ATM arsartut ilungersuinnaallutik ima aamma takunngitsoorsimanavianngilaat, taakku arlaat Masnau Fighterit aamma toqqarneqartut tassa ilungersullaqqinnerpaat. Aallaqqaataani naggataani arsaqattaarami ATM-imi assorsuaq takorannertarput. Maannamut inissitsiternerit eqqartukannilaarutsigit, ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunneranni nummer 8-tut inissipput Malamuk Uummannaminngaanneersoq, nummer 7-anngorput Nuuk Nuumminngaanneersoq, taavalu nummer 6-itut inissipput SAK Sisimiut, taavalu ukioq manna nuannarineqaqalutik tupaallaataasutut oqaatigineqarsinnaasut ATA Tasiilaminngaanneersoq nummer 5-inngorput, taavalu nummer 4-nngorput N85 Narsaminngaanneersoq, Taavalu bronzinnallutik Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Unalu unammineq naammassippat paasissavarput ukioq manna kikkut normu to-nngortissanersut kikkullu pissartanngussanersut. Kisianni qularnaarunnaareerpoq ukioq manna nutaamik pissartanngortoqartussanngortoq ukiut marluk kingulliit. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq pissartaasareersoq. Ukioq manna B-67 Kussallu finalertussanngormata. John LDV, Aqqa Pavia Rosing, Aqqa Pavia Rosing Thomas Janussenimut, Thomas Janussen Aqqa Pavia Rosingimut uterteqqillugu. Aqqa Pavia Rosing qeqqanoorivoq. Michael Fisk takusimallugu tuneriavissunnguatsiarunaraluaramiuk. Allan Jeremiassen. Allanip iluatsippallaarnagu Punnip kingumukanneq. Jens Christian LDV-mut aammali iluatsinngilaat. Jens Madsen maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Asa Kleistip arsartuni oqaluttupilussuuai sivisuallaamik arsamik tigummisut taamatut ingerlatsisaqqunaat. Tassa isumaqatigiissutigisimanguatsiarpaat arsaq tiguneqarniariartoq. Qanittuararsuullugit paarisassallugit. Tassa imaat takusinnaaleramiuk, arsartunut qeratavallaartut, uninngavallaartut, taava suaartarpai. Taannalu malugivaa aamma Jassuan takusinnaavaa, B-67-ermiut sukataannginnerusut taava. Naunanngilaq, taanna periaasertik ingerlateqqiinnassagaat. Taava saassuseqattaarnera aamma suli ulorianarnerusinnaavoq Kussak taamatuinnarsara. Allan Jeremiassen. Kikkut indkasterneqassappat B-67 dommeri naalagaavoq, linjeaborteri illuanut. Dommeri eqqortumik takusinnaagamiuk kiimut toqqaarnersoq taava. Ajunngitsumik aalajangivoq. Aammami Samuel Peter arsartartutoqaagami malinnaaqqissaartarami. Pilo Lundblad. Qeqqanoorivoq John Kreutzmannimulli ajornartorsiutaanngitsumik. Minutsit 25 missiliorlugit ingerlareerput unamminerup immikkoortuani siullermi suli maannamut isertitsisoqanngilaq. Tamarmik målit qaninnguukannertaraluarpaat maannamulli isertitseriarnermik ulorianavissumik suli takunngilagut, tamakku takkussulissannguatsiarput imminnut uku unammisuusut. Unamminerup immikkoortuani siullermi makunniuteqqaassannguatsiarunaramik taanna Laasiillit aallartileratta eqqartukkat. Tassa mianersortorujussuugami tamarmik kukkunaveersaaqqissaarami taanna pingaaruteqartarpoq, maannakkut Kussammiut kisianni ulorianarnerusumik saassussisarput sukkanerugamik malunnartumik. B-67 taamatut sungiusaasuata arsartunut oqaluttuarpaa aallartinniaqqullugit. Thomas Janussen. Aallartinneq ajuleramik taamaarusaaginnarami taavalu. Imatut ulorianavissunik qeqqaninngaanniit aallartittoqarneq ajorluni. Soorluuna inuuissiortoqarsimasoq. Inuuissiortoqarami arsartut ilaanni. Thomas Janussen qeqqanoorivoq, Knud Petersenip arsaq maannakkut tiguaa. Jonas Hansen ullumikkut 32-liuvoq. Aap. Kiti. Jonas Hansen isertitseriarnissaminut periarfissaqarpoq, iserteriarlugu John Kreutzmann eqquinnarlugu. Inuuissiortoq eqqaaleraluaannaq taamaat periarfissarujussuarmik pissarserikatakkaluarpoq. Aajuna takussavarput arriillisinnerani. Tassa taamaaqattaaramik isertiallakkaluarnikkut suli qiimannerussaagaluarpoq Kussammiut. Isertiallanneq isertittuunikku. Aap. Kisiannimi isiallappoq aamma atussooq. Ja, tassami. Tassa arsaq taama isertussaagami isertariaqassaaq. Tassa ukua arsaqatigiit tamarmik 30 missaanni ukioqaramik, suli ukiorpaaluit taamatut arsaqattaarsinnaapput. Apuli Jeremiassen, Jonas Hansen isertitsivoq, Kussak siuarpoq. Apulu Jeremiassen. Talerpiata tungaatigut ingerlatereerluni qeqqanooriagaa iluatsillunga taavissorneqarmat. Ullumikkut 32-isoq finalemi siullermeerluni isertitsisuuvoq. B-67-ermiut takulluaqquareerai inissilluarlugu Jonas Hansen isertitsimmat. Tassalu minutsit. Taanna ilimagisarput aallaqqaammulli taamatut sukkatigisumik saassussiqattaartoq. Oqinnarujussuugami Kussammiut taavalu B-67 angumerisinnaanagu periarnissaanut, taamaalillutik Kussammiut iluatsilluinnarpaat aamma torrallattarujussuugami suliaat målernerat. Michael Fisch. Tassa minutsit 27 missiliorlugit ingerlareersut. Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq ataaseraqqalluni siuarpoq. Aamma taanna pissusissamisoorpoq tassa Kussammiut saassussiqattaarnerujussuugamik iluatsikkamik. Aqqa Pavia Rosing, Thomas Janussen, Jens Madsen, iluatsinnaguli. Kussaap soorlu eqqaamasimassagunera 1999-imi pisimasoq. Ilaana, tamakkua pujorniorpaat. Tassa Nuummi finalemi B-67-imut ajorsarnikuugamik. Aqqa Pavia Rosingilu periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq qeqqani. Aqqa Pavia arsalerillaqqissorujussuugami aamma ulorianavissuni aamma ilaanni iserteriasarpoq. Aamma nalunartarami suliarnersoq. Taava paatsioqartinneq ajoramikku, forsvar paarsisuisa. Ilaanni allarujussuarmik aalajarittaartarami. Michael Fisch, Thomas Janussenimut, Thomas Janussen, John Eldevik orlutinneqarpoq. Indkastiussaaq Thomas Janussen. Jan Nielsenimut, Jan Nielsen, Aqqa Pavia Rosingimut. Lars Peter Svane siulliuffigalugu siumukanneq. Harry Ingorip Knud Olsen Egedemut, Knutip arsaq ingerlaterusaarpaa, kingumukanneq. Jens Christian Eldevimut siumut arpatassikkaluarpaa. Pau Jolstrøm. Jonas Hansen siorna arsallaqqinnerpaa taama toqqagaanikuuvoq, taamaattumik taama pissanganassaaq ukioq manna kina kisianni toqqarneqassanersoq. Siorna arsalerillaqqinnerpaatut, Narsarmiut ilaat siorna ukiumi arsallammat toqqarneqarpoq. Kisianni tassa toqqagassat takornanniikkaluttaramik kiti. Suu. Arsarluarnerpaat toqqagaanngikkuni arsalerillaqqinnerpaatut toqqarneqartarluni. Saalaan Simonsenikkutut taama angitigigami. Taamaattoq puullaaqinartorujussuugami paarsisuup tunuani. Pau Hjortstrømip siumunnga Kim Løvstrømip tigusinnarlugu. Arsaq ingerlappaa. Siumullu Allan Jeremiassenimut tunniullugu Allan Jeremiassen tunniuteriakkit iluatsinngilaa. Taarsiinialerput B-67-ermiut. Kingorna taarserniarnerpaat. Taaka Malik Petersen piareersarpoq. Taarsiissalluni midtbanemi arsartuusarpoq Malik. Soorluuna Michael Fischi taarserniannguatsiaraat. Aamma ukua imminnut ilisarisimalluarput inuusuttuaraallutilli arsaqatigiittarnikut Malik Petersen, Thomas Janussen, Aqqa Pavia Rosing aamma Jan Nielsen taakku ingiaqatigiinnaavillutik ukiorpassuarni ingerlaarnikuugamik imminnut nalunngitsupilussuupput. Maannakkut taarsiiniarnerminnut pissutigunarpaa aallartinneq ajorami iluamik. Taamaattumik sungiusaasut Asak Kleistip iluarseriarnialerpai. Michael Fischilu maannakkut aniartorpoq. Aammalu Malik Petersen normu 8-mik kiatsilik isertinneqassalluni. Aalaanniuna Michael paarilluarsinnaannginnami qaangerteqattaaginnavikkami taamaattumik paarsilerpaa immikkut. Siusinnerusukkut nunanut allanut unammisartuni Malik Petersen toqqakkat akornanniinnikuuvoq aamma. Allan Jeremiassenikkullu. Imminut taakku aamma imminut nalunngilluarput. Malik arsallaqqissorujussuupput. Aajuna aallaqqaammulli malunnarsereerpoq Maliup Allan Jeremiassen qanittuararsuullugu paarivaa. Aajunalu arsaq siulliuffigalugu siumoorlugu. Allan Jeremiassenip siumut tunniukkaluarpaa Kunuutip Olsen Egedep siumooraa maannakkut. Tassa Alaannikkut arsamut qaninnermi aamma soorlu arsaq kajungaarsaqartartoq aamma tigorikatakkaluarpaa aasiit taama paarineqartigaluni. Malik Petersenillu maannakkut arsaq tigusinnarlugu ingerlappaa. Tassalu unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut minutsit 10 missiliorlugit amigaataapput. Allan Jeremiassen Malik Petersenimit siulliuffigineqarpoq, kiumukanneq målmanditumut John Kreutzmannimut Malimmut uterteqqillugu. Jonas Hansenimut arsaq pivoq, Jonas Hansenillu qeqqanoorpaa. Apulu Jeremiassenimut, Apulu Jeremiassen qeqqanoorlugu. John Kreutzmannip arsaq tiguaa, siumut ingerlatiinnavik. John Leldevimut, John Leldevik. Thomas Janussen. Iluatsinngilaalli. Aamma John pissutsit talini qummut imaat siaqqagaam angugaluarpaa, Kussammiut ilaat pissilluni normu 11. Malik Petersen kingumut, Knud Olsen Egedemut, Kunuutip arsaq Malimmut uterteqqillugu. Tassa Kussak ataaseqaqqalluni siuaqqavoq, Jonas Hansenip inissilluataaqalugu isertitaanik. B-67-ermiut suli maannamut isertitaqanngitsut. Jan Nielsen periarfissarsiorpoq. Aqqa Paaviaq Rosingimut tunniullugu, Aqqa Paaviaq Rosing Thomas Janussenimut. John Leldevik ungasianiit misiliivoq, Knud Petersenimulli ajornartorsiutaanngitsumik. Knud Petersenip arsaq tigusinnarlugu maannakkut siumoriarnialerpaa. Aqqa Paaviaq Rosing tuniinnavillugu, Aqqa Paaviaq Rosing illuatungaanut Jan Nielsen, Jan Nielsen misiliivoq målilli uniorlugit. Jannikkut aallartinneq ajoramik immaqa ippassaq ilagorsuatsiarsimanersoq suli malugisimamikku. Imaassinnaavoq haalaareerunik tassa unillatsiarnerminni iluarsaasseqqittut taamaalluni aana haalaajami qanoq aaqqiinissaa pissanganassaaq. John Leldevik. Kiumukanneq tunniuteriarmiakkit iluatsinngikkaa Kim Løvstrømip anisikkaa. B-67-ermiut indkastertussanngorput Malik Petersenimut, Maliulli iluatsinngilaa, B-67-ermiulli suli arsaq maannakkut ingerlappaat. Kunuutip siumoriakkit iluatsinngilaa. Tassa maannakkut 31 minutsit arsaarput. B-67 saassussinerulerpoq maannakkut. Arlaleriarlutik saassussisarput, taamaallaat naggaserniarnerat ajornartorsiutilaartaramikku. Kim Løvstrøm arsamik ingerlatsivoq. Harry Ingkorip. Lars Peter Svanemit arsaarneqarluni. Aammali kinguarsimasut Jens Christian Elgeveertaat naallerneqarpoq arsaq pilerngunnerani kingusinaarfigalugu naalleramiuk arsarlu anisinneqaannarallarpoq. Jens Christian Elgevee passuneqarniassammat. Piaarunanngikkaluarpoq arsaq uniorlugu isigaatigut isummerujussuarami. Takanna makeqqerikatappoq indkasternermilu. B-67-ermiut ilaartik passunneqarniassammat anisereermassuk Kussammiut Allan Jeremiassenertaata B-67-ermiunut tunniutiinnarallarpaa. Malik Petersen. Aqqa Pavia Rosing. Kari Inggaard, Thomas Janussen. Tuneriarpaa, Thomas Janussen ingerlatiinnavik. Målilli uniungaatsiallarlugit. Jan Nielsen, Thomas Janussen, Aqqa Pavia Rosing, Miki Brandt. Iluatsinngitsoorpaat, Pau Hjortstrøm arsaarneqarpoq, Jonas Hansen arsamik aallarussuuvoq. Illuatungaaniippoq Allan Jeremiassen tikissimaneqarani takulluulumi tuneriavissoraluarpaa. Kisiannili asseqqarneqarluinnarluni. Kisiannili Kussammiut suli arsaq tigummissavaat. Jan Nielsenip anisikkaa, Kussak teqeqquaninngaanniit qeqqanoorussanngorpoq. Kussammiut illersuisui målinoortuupput. Iserteriataaraluarnikku qiimmavissussagaluarpoq Kussak. I-67 taamaannerani iserteriataaruni aamma nakkarsertisagaluarpaat. Apulu Jeremiassenip inissereerlugu qeqqanoorpaa. Jens Jakob Hansenip niaqquminik. Arsarli anivoq, målspark. Knud Olsen Egede. Arsamik ingerlatsivoq. Malik Petersen. Qeqqanoorivoq. Knud Petersenip iluatsinngikkaa, Thomas Janussenip isertigalluinnaqqissaarpaa. Knud Petersen periasaarluaallartillugu arsaq isinngilaq. Maliup isernera malugilluarpaa B-67 tassa taakkuuna saassussisaleramik. Mali sukkanermik, avataatigut. Arfinisinneri takussavarput. Tunilluataavissuarmiuk arsaq avammut sangujartoruusaartoq Knud Petersenip naatsorsornerluallakkamiuk. Siaarsinnaani tamaat kinnginigallartillugu. Teqeqqumi qeqqanoorneqarpoq. Iliminilli tunisaqarani. Jess Svane arsartuminik soorlu paarlaassamaakannertoq qanoq piniarnerpoq aajuna takussavarput. Aamma Allan Jeremiassenip tungaa Malik Petersenip paarinerujussuugaa imaat Michael Fischiminngaanniit maannamut isernermini. Tassa taamaaleriaramiuk sungiusaasuata iluatsikkaluarpaa kisianni nikerartaramik iluatsissavaa maannakkut immaqa. Allan Jeremiassen. Qeqqanoorivoq. John Kreutzmannip tilluinnarlugu. Artallu arsaq anisippaa. John Kreutzmannip arsaq takkutaareerlugu maannakkut siumoorpaa qutsiakkut. Qanoq pisoqassanerpoq, ippassaq B-67-ermiut Arne Hardenbergertartik isertikkamikku arsamik attuinermi siullermi arsarneq aalajangerlugu Arne Hardenberg isertitsinikuummat isertinngiinnassagunikku taanna periarfissaq atoqqeriassanerpaat. Aamma massakkut mianersortorujussuugamik, ukua sukkanerit atussavai naggataat tikillugu. Imaat, Imatut taarsiinnannerlu taarsiinnavianngilaq USA-sumut. Aamma imaattoq, Lillebo iserteriaannaavaa taanna, aallaqqaataani naggataani aamma akiuuttarami. Thomas Janssen qeqqanuungaa, niaqormilluaa pammoorneqartoq Miki Brøns isertitseriarpoq. Iluatsinnaguli. Pau Hjortstrøm maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Thomas Janussenimut qeqqanut John Eldevimut, Jan Nielsen Malik Petersenimut, Kim Løvstrømimut siulliuffigineqarpoq. Jonas Hansen utaqqivoq. Qangali utaqqigami. Frisparkertoqarmat B-67-ermiut arsamik ingerlatsipput, Aqqa Pavia Rosing. Siumukanneq John Eldevimut. John Eldeve illuatungaanut Malik Petersenimut. Malik Petersen. Jens Christian Eldevimut. B-67-ermiut silatsaannguatsiarput aamma imatorujussuaq appaqattaarnitsi arsaammi første halvleg. Tajunnginnamik naggataatigut sukataarujussuartariaqarlutik, takussaq ajugaaffiginiassagunikku. Jens Christian Eldeve, Harry Enggaard, Jan Nielsen. Christian Jeremiassen. Allan Jeremiassen. Kim Løvstrøm. Lars Peter Svanep. Allan Jeremiassenimut. Kim Løvstrøm. Jan Nielsenip. Kim Løvstrøm. Tigummivaa, taamalu frisparkertussanngorlutik. Allanip paarineqalerami saamiata tungaanut taava qeqqanut upppoq. Aana siulliuniuffigamikku. Taava imaattoq, paariuminaattorujussuugamik, ukua nikerartaramik Jonas. Allanip paarlaateqattaartarami. Aana ulorianaqutigaaq aamma tassani. John Eldevimut aamma, nummer 16-ip. Seeqqunik annersiallannguatsiarunaraa Kim Løvstrømip Allan Jeremiassenimut. Jan Nielsen. Thomas Janussen. Jens Madsen. Minutsit tallimat amigaataapput unamminerup immikkoortuatsiulliup naammassinissaanut. Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq suli siuaqqavoq ataaseraqqalluni taarsiinialerpullu arsartuminnik. Naamik, B-67-ermiut ukua arsartuminnik taarsiiniartut. Lillebo, Paul Gustav Olsen isertinneqassamaalerpoq. Tulliani arsarneq unikaallarpat B-67-ermiut taarsiisussaassanguatsiarput, Kerleq taarserniarnerpaat. Tassa angrebimik tassaassussartumik taarsiilerput tassa, immaqa Aqqakkut arlaat, immaqa Aqqa Pavia Aqqa Pavia ajoquseqqanikkuami suli iluarsivinnginnikuunnginnami taava, arsarnerup affaa atortarpaa maannakkut ilimanarpoq taanna taarserniaraq. Pilu Lundbladikkut Harry Enggaardillu arsaq siulliuniuffigamikku naallertimmat frisparkertussanngorput. Tassa midtbanemi naalagaaniutingaatsiarniarunarput. Jan Nielsen naammagittaalliorsimammat Samuel Peterip taaka eqqissarpaa oqaluullugulu nammineq arsarnerup iluani aqutsiusussaalluni naalagaalluni. Dommeri siggaq punni taarsernialerpaat Paul Gustav Olsen. Saassussartumik tassa taarsiilerpoq, punni, Kusanaqattaalaarneq malugisamaammi immaqa taamatut taarserpaa kisianni. Unni aamma piniartornini soorlu naammagivallaanngikkaa. Lillip aamma sukkanerujussuugami, naggataata tikillugu akisussinnaagami. Iluatsinniariarpaa. Jens Madsenip arsaq inissereerlugu maannakkut siumoorpaa. Aqqa Pavia Rosing, Jan Nielsen. Illuatungerpiaanut John Eldevimut, John Eldevik. Harry NK-imut, Harry NK. Iliminilli tunisaqarani, Allan Jeremiassenip arsaq inissereerlugu. Malik Petersenip anisikkaa, indkastertussanngorput. Aamma minutsit marlussuit kisinngorussapput første halvleg naanissaanut. Kussallu Jonas Hansenip isertitsinerata kingorna tassa maannamut siuaqqalluni. Lars Peter Svane tunniusseriarnialersoq akimmisitsiarneqarmat, indkastertussanngorput Kussammiut. Målimik ataasiinnarmik Kussap siuaqqalluni mumissagunik, taava taamaalillutik suli arsarnerup sinnera pissanganartorujussuarmik ingerlanneqarsinnaavoq. Arlaat måleriataaraluaruni aalajangiisorujussuusinnaavoq, finalemi målerparujussuarnik målertoqarneq ajorami. Nalunaaqutaq malillugu minutsi ataaseq missiliuinnarlugu amigaataavoq unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Apeqqutaaginnarpoq dommeriusoq Samuel Peter Mathiussen unamminermut matumunnga qanoq sivitsuitigisimassanersoq. Unammineq silatuumik ingerlanneqarpoq, imatut ulapittorsuaqanngilaq kisianni annerpaamik imminut qaninnermut tunniussuullugu arparujussuaqartarnata ingerlapput. Lars Peter Svanep qeqqanooriakkit iluatsinngikkaa. Ilimanassaaq immaqa immikkoortup aappaa aallartippat sakkortunerujussuarmik aallartissasoq tamarmi. Massakkut saassusseqattaarneq imatut ulorianartorujussuartut taaneqarsinnaanngillat, taamaattumik massakkut uninngagallarnermi minutsit 15 atorneqassapput, qanoq saassusseqattaarneq aaqqinneqartariaqarnersut. Tassalu unamminermut uunga piffissaliunneqartoq naareermat dommerip sivitsuutaa kisimi naatsorsuutaaginnalerpoq. Kim Løvstrømip maannakkut arsaq ingerlappaa. Arsartut tamarmik utaqqeruusaaginnalinnguatsiarpaat dommerip siggarnissaa, Samuel Peterlu nalunaaqutaq qiviallatsiariarlugu maannakkut talini kivippaa. Frisparkertoqartoq nalunaarutigalugu Kim Løvstrømillu maannakkut arsaq siumoorpaa. Pau Hjortstrømip niaqormitaa Allan Jeremiassenip, Jens Jakomut, Allan Jeremiassen, Jonas Hansen, Allan Jeremiassenimut, Pau Hjortstrømilli arsaq anisippaa. Aamma B-67-ermiut kinguarsimasuni inissisimanerminni allannguitsiarsimapput. Pau Hjortstrømip nummer 4-mik kiatilik unamminerup aallartimalernerani saamiata tungaani assersuisarfimminni inissisimanerugaluartoq maannakkut talerpiata ikannianut inissimmat imaluunniit Jens Jakob Hanseniunut immaqa qanimut malittariseqqissaaginnannguatsiarunaraa. Taakkua paarsoqartikkamik sukkanermik paarsoqanngikkunik ulorianartorujussuummata isertitseriaannaallutillu. Qeqqanoorneqartoq. Tassalu dommeri siggarpoq, taamaalillunilu unamminerup immikkoortuata siulleq naammassivoq. Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq ataaseqarluni siuaqqavoq Jonas Hansenip isertitaanik, B-67-ilu Nuumminngaanneersoq suli maannamut isertitsinani. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartileriarpat Ilulissat Arsaaffianinngaanniit malinnaanerput manikkumaarparput. Jesse. Yes, maannakkut 1-0-imik siuaqqallusi Kussammiut, minutsit siulliit soorlu uku alagingaatsiarniartut unammineq qanoq ingerlaqqissanersoq. Naluara første halvleg eqqarsaatiginerit tassa massakkut unammisagut marluk taarsereerput, tassa takusinnaavagut ajornartorsiortut uagut ingerlatinniarsaarusaartuaannavipparput taamaaleriarlutalu saassuteriataapiluttarluni. Tassa taanna ingerlaqqiinnassaaq kinguartissanngilagut aamma ukua kinguaqqagamik siuarternissaat naatsorsuutigivarput uagut taanna atorluaqqiinnariartussaassavarput. Qanormi arsartutigaat paarlaaniarpit? Naa, massakkut paarlaassanngilagut uagut. Ajunngillat. Unamilluarisi. Qujanaq. Taavalu K-33-miut sungiusaasuat Asa Kleist, B-67-ip sungiusaasoq K-33-miunikooriarmat Asa Kleisti. Asa, unamminerup immikkoortuata aappaa qanoq ingerlatilersaarpisiuk? Tassa allagarnaqaaq massakkut assortuaarput. Imaattoq første halvleg ingerlavinngilara soorlu ikimatsitai ikinngitsuulerpoq massakkut, massakkut ikimatsitai ikittaraarput pinngitsuuneq aamma arsartaasut pinngitsoornera tigusarput. Aamma midtbanemi suli arsaq ingerlalinnginnami arsaq tikikangatigut siumut ingerlallugu aamma. Utaqqisagut amerlanermit, uku 16-issat utaqqinut illugu pigatsigit. Taanna massakkut ikittannerissapput. Aamma. Allagarnaqaaq nukiit kingulliit taakku atittaarpaat tassa tamarmik. Tassa dommeri sikkarput unamilluarisi. Ja, qujanaq, ja. B-67 aallartilluarpoq Jan Nielsen siumut Aqqa Paviamut. B-67 maannakkut saassunnerani tussak. Kussaqqeqqan tigoqqippaa. Lille Lundblad siumut. Alaanip, Alain Jeremiassen anisittaa taava. Alain Jeremiassen qanorpaa. Taava maannakkut pissaanassaa una, imaat, 45 minutter kingulliit, qanoq sukataartiginiarnersut tassa imaakkami maannakkut allanngortilaarsimassagamikkit, unamminissat maannakkut, sungiusaasut taakkua oqaasii naapertorlugit, Kussaap arsarneq allanngortippallaarniarunanngilaq taamaallaat, immaqa saassussarnittut taakkua sukkatsissavaat. Taavalu maannakkut Jens Madsenip arsaq anisikkaa B-67-ermiut. Maannakkut indkastertussanngorput. Kiumukanneq Aqqa Pavia Rosingimut, Aqqa Pavia Rosing. Jensip iluanut Kukap avammuungaa. Knud Petersenilli ajornartorsiutiginagu maannakkut tigoreerpaa. Første halvlegimi taanna B-67 arsarnertik malugisimamikku annaasaqattaarpallaarlugu qeqqani. Apulu Jeremiassenimut, Apulu Jeremiassen isertitsivoq. Tassalu Kussaap Qasigiannguaninngaanneersoq marloraarpoq. Minutsit marluk ingerlariiginnartut unamminerup immikkoortuata aappaani Kussaap Qasigiannguaninngaanneersoq marloraarpoq. Apulu Jeremiassenip isertitsinaatigut. Tassalu suna tamaat aajuna takussavarput Apulu Jeremiassenip siulliuniarluarnermigut målimiittuusoq John Kreutzmann akunnattoortillugu isertippaa. Sukkanerugamik, ingiariarnermik iluatsippaat Kussammiut. Aana pingaaruteqartorujussuusinnaavoq målerneq. Aana halvleg aallartilaaginnartoq taama målimik marlunnik siuarnertik Kussammiut immasaatigisorujussuussavaat. Tassa B-67 suna tamaasa sakkugalugu maannakkut sassarterniarnerusariaqalerpoq angummateqqinniassaguni minut 45 kingulliit ingerlaneranni. Arsaq inissinneqareersoq målsparkissallutik piareersarput. Paul Hjort Strømip Aqqa Pavia Rosingimut. Aqqa Pavia Rosing. Paul Gustav Olsen. Avammut Malik Petersenimut. Malik Petersen. Iluatsinngilaa. Arsarlu aamma immat maannakkut målsparkertussanngorput. Isiginnaartut qiimmapput, aamma immaqa 90 procent sakkussaq illersugamik 1000 sinneqarput maani isiginnaariarsimasut. Inuppassuupput tappikalu sungaartunik qernertunik qalipaatilinnik aajukua takusinnaavagut tumorparpaanut allaat atortulersuullugu. Ila taakkuulluni aamma nuannissaqaaq taamatut silagissuup ataani illersukkut siuarsimasut. Diskobutsermioqataasut aamma illersoramikkit, Luliarmiut, taavalu aamma Qeqertarsuarmiut aamma tikinnikuupput Aasiammiut, tassa tikeraarnikuugamik inuppassuit maani isiginnaarnikuupput. Indkast. B-67-imut, John Eldevig. Harry Enggaardimut, Harry Enggaard. Ilummut, Paul Gustav Olsenimut, Paul Gustav Olsen, periarfissarsiorpoq. Kisiannili kinguarsimasunit Christian Jeremiassenimit asserneqarluni. Tassa Lilipu. Lilipup inortulaaramiuk, tassa taamaaleqattaalaartarami. Taamaalilluni iluatsillassuaa. Sukataallaqqissut assut Lilipup iluaqutigilaavittarpaa unamminerni siullerni. Massakkut målertugaluaruni aamma unammineq allannguallassagaluarpoq. Aqqa Pavia Rosingilli qeqqanooriakki iluatsinngilaa, taamalu Kussammiut målsparkertussanngorput. Knud Petersenip arsaq inississinnarlugu maannakkut. Siumoorpaa Miki Brøndsip siumut John Eldevigimut. Harry Enggaardimut. Aqqa Pavia Rosing. Jan Nielsen. Paul Gustav Olsenimut tunniuteriarneqartoq, iluatsinneqanngitsoq Kussammiut tiguaat. Jens Jakob Hansen. Kim Løvstrøm. Suli arsamik ingerlatsivoq. Iliminulli tunniunnagu Knud Olsen Egede maannakkut qeqqanoorigaluarpoq iluatsinnaguli. Siumoorneqartoq kia siulliuffigissanerpaa. Jonas Hansen, Jens Jakob Hansenip målilli uniulaannguarlugit Knud Olsen Egedekkut John Kreutzmannilu paatsooqatigiipput akisunaanngiaveqqissaarlugulu. Isersimasuuppat immaqa finaali tassa aalajangerneqarsimassagaluarpoq. Suu, kisianni tassa imaat, aajuna. Igiarteqattaarnertik taanna aaqqinneq ajuleramikku B-67, tassa ippassaq immaqa unammipiloorsimanertik aamma suli malugisimagamikku, sukkaannerugamik taanna malunnarami. Knud Petersenip arsaq tigusinnarlugu maannakkut siumoornialerpaa. Qutsiakkut. Aamma B-67-ip kinguarsimasuisa seqernup tungaanuuleraa massakkut, naluara taanna arlaatigut sunniuteqaratarsinnaanersoq. Qutsiakkut siumut arpatassiissutigineqartoq B-67-ip kinguarsimasuisa seqinersaallugu seqinermoortarsinnaagamikku aamma. Tassa målmandimut taanna pingaartumik ajornakusoortorujussuusarpoq ippassaq, aamma Narsarmiut unamminerani målertoqarpoq, taamaalilluni immaqa målmandiata tigusinnaagaluarlugu taava seqinermut takusinnaannginnamiuk naatsorsunngitsooramiuk tassa isertinneqarpoq. Aamma massakkut taamaariataarsinnaavoq seqernup tungerpiaanit målertoqartillugu arsaq takujuminaatsorujussuusarami. Kisianni arsarneq una tamaat isigutsigu kusanarluinnartumik ingerlanneqarpoq, dommeri sikkarpiarneq ajorpoq arsaq arsaaffiup iluaniitillugu. Ukua ajortuliortoqarneq ajoramik, taama unammigamik, unamminivimmik imatut mianersuutigalugu aamma arsamik ajoqusernaveersaarlutik, taamaattumik kusanartorujussuarmik arsarneq ingerlanneqarpoq. Kim Løvstrømip arsaq anisikkaa, B-67-ermiut indkastertussanngorput. Tassalu minutsit arfineq-pingasunngaajaat ingerlareerput unamminerup immikkoortuani aappaani, immikkoortuata aappaani Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq marloqaaqqalluni siuaqqavoq. Minutsit marluk ingerlareeginnartut unamminerup immikkoortuata aappaani Apulu Jeremiassen isertitsimmat. Unamminerup immikkoortuani siullermi Jonas Hansen isertitsisooreersoq. Allan Jeremiassen arsarli anisippaa. Qaqutigoortussaq Allan kukkusarami massakkut qanoq ilinerpaa immaqa ajappallaalaartoramiuk anisittoorlugu. Kisianni tassa taamatuinnaq arsassagunik malunnartorujussuuvoq ukkussak periarfissaqarnerujussuuvoq uani arsarneq tigummissallugu. Siumut Jonas Hansen arpatassinneqarpoq, utaqquvoq. Linjevogteriusoq Angerla Poulsen qangali aalatereerikatappoq. Jens Christian Eldevig. Malik Petersen. Pilo Lundblad. Harry NK-mit unitsinneqarpoq, obstruction. Aporamiuk sakkortugaatsiartumik. Maa ingasaatilaarlugu dommer soorlu illoqartumik nittaasinnaagaluartoq tassani. Minutsit taanna pigamiuk. Kim Lystrømip paatsooqatigingajalluinnaqqissaartoq aamma Apollo Jeremiassen sukkanermut taakkua killereersoq ariutigaluaramikku aamma. Jens Madsen, Lars Peter Svane. Midtbanemi assut akersiunneqangaatsiartarpoq imatut sakkortuuliorneq atunngikkaluarlugu timertik atorlugu arsamut siulliunuutilaavissortarput. Tassa tamarmik nukittuunik midtbaneqarnera tassani ilisarnaataavoq. Midtbane qeqqani arsartui nukittugaangat taavalu aamma suleqatigilluarsinnaallutik taava tassani imminut akiuulluavittarput. Aa, ukua Kussammiut Qasigiarmiut nuannateqalutik illersuiartukaasimasut. Jan Nielsen periarfissarsiorpoq. Harry NK-mut. Harry NK. Kim Lystrømimilli akimmissinneqarluni. Kim Lystrøm arsamik siumuuvoq, iliminilli tunisaqarani. Jens Christian Eldevig, aqqa Pavia Rosingimut. Paulus Hansen. Allan Jeremiassen. Siumut qutsiakkut Jonas Hansenimut. Paul Hjortstrømip. GSU-80 John Kreutzmannip niaqormillugu. Tassa allamik periarfissaqanngimmat silataaniikkami arsaaffiup, Suu, attorsimasuuniuk frisparkiussiagaluarami. Imaattoq arsaaffiup titarnerata målip titarnerata avataaniikkami siumoriarpaa. Paul Gustav Olsen. Kim Lystrømip siumut Jonas Hansenimut. Pilo Lundblad. John Eldevigimilli arsaarneqarluni. Unamminerup immikkoortuata aappaani B-67-ermiut sukasimaarneruna soorluuna malunnarsiartukannilersoq aammami angummanniassagut taamaasiortariaqaramik. Aa, målipilorneq taanna tupatsitaanertik anigulinnguatsiaramikku maannakkut tassa sukataarnialerput. Minutsit 12 ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani, Kussak marloraaqqavoq, B-67 suli isertitaqanngitsoq. Knud Petersenip arsaq tigusinnarlugu. Siumut Kim Lystrømimut. Kim Lystrøm suli arsamik ingerlatsivoq. Tunniuteriakkit iluatsinnagu. Unamminermi siullermi aamma tassa taamaakkamik allanngorpallaarsimagaa, tassa massakkut 2-0-imik siuaqqapput, tassa aamma anguniullutik unammigamik aamma taamaattumik B-67 målerniartariaqassaaq anguteriaqqissagunik. Markusip måleqqaataaraluarpoq ajornakusoortorujussuanngussaaq taamatut. Aqqa Pavia Rosing. Målneqartoq Jens Jakob Hansen. Avammut. Christian Jeremiassenimut. Apulu Jeremiassenimut. Pau Hjortstrømilli. Siulliuffigaa. Pau attoqqikkamiuk anissippaa. Christian Jeremiassen. Jens Christian Eldevip anisikkaa, Kussak indkasteqqissanngorpoq. Nukinguteqanngivipput. Taanna aamma tupinnartoqanngilaq. Nukitik atorluarniarsarivaat, naggataa tikillugu arlaat isertiteriataraluarpat sukataartariaqassagami. Utaqqisoqarmat frisparkertussanngorput. John Kreutzmannip arsaq inissereerlugu maannakkut siumoorpaa. Allan Jeremiassenimut tunniutiinnarlugu. Allan Jeremiassen arsamik ingerlatsivoq. Unitsissinnaassanerpaat Allan Jeremiassen målmand akisanngorpaa, John Kreutzmannip annaallugu ilaavissorlugu. Ulorianavimmik Allan Jeremiassen målmandip aqissinerliorluni tunisooraani. Ulorianavimmik aallarussigaluarpoq. Jan Nielsenip illuatungaani arsamik ingerlatsivoq, Jan kisiannili Paulus Hansenimit siulliuffigineqarluni Kussammiullu illuatungaani ulorianartumik pisoqareersoq aamma sekundialunnguit qaangiutiinnartut illuatungaani pisoqareerpoq. Miki Brøndsip arsaq pinngivillugu Apulu Jeremiassen asseriartoramiuk taamaalillutik Kussammiut frisparkertussanngorput. Jan Nielsen takanna sikingatsiarpoq assip uuma isigisatta teqeqquata eqqaani. Apulu Jeremiassen qeqqanoorivoq. Kisiannili akimmisinneqarmat teqeqquaninngaanniit qeqqanoortussanngorpaat. Arsaq maannakkut sukkanerujussuarmik illuatungaani nuuttalerpoq tassa. Tamarmik sukataartorujussuugamik. B-67 aatsaannguaq periarfissarsiorpoq. Jan arsaleriallaqqikkaluarami sukkaannerugami kunik tunuarsimasuninngaanniit Kussammiuninngaanniit taamaalilluni niartitaqattaarami. Kisianni arlaat periarfissarsiunik iserteriaannaavaa. Iserteriallaqqissorujussuugami sakkortuumik iserteriasarami. Qeqqanoorneqartoq. Kia siulliuffigissanerpaa. Pilu Lundbladip angumerinngikkaa arsaq anivoq. Indkast, B-67-ermiut indkastertinneqarlutik. Siumut Jan Nielsenimut, Malik Petersenimut. Kingusinaarfigiallakkamiuk naalleriavinngikkaluarpaa. Kisiannili frisparkertinneqassapput soorunami. Tamakku pinngitsoorneqarsinnaanera ajoramik, arsaq tiguniartaramik taama. Tassa ukiorpaalukasiit ukiorpassuanngorput massakkut Lillebø isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Tassa ukiorpassuanngorput isikkamik arsaannermut pissartanngorniunnerit naggataarneqarneranni ullut unammiffiusut tamakkiaannaavillugit taamarsuaq silaginnera. Suu, assorsuaq naammattuilluarpugut, ukioq manna unammersuarneri aallaqqaataaniilli tassa naggaterneqarnerani seqinnarik anorlissananilu nuannerluinnaqqissaarpoq. Kisianni oqaatigaat nalaatsornerinnakkut taamarujussuaq aamma iluatsitsisoqartoq. Aasaq pissartanngorniunnerallu qanilliartornerani sialleqattaaginnavilluni sila massakkut pitsaatiginani pisimagaluarami pissartanngorniunnerillu ingerlanneqalermat soorlu ulluunniit taakkununnga bestillinger. Taamatut immaqa ivikkat taama arsaaffimmik naasimanngitsut. Takunnginnatsigu una, sunersoq. Avammut Jens Jakob Hansen nakkartinneqarmat. Samuel Peterip oqaloqatigiallassuaa Jens Christian Elkjevig. Naamik, eqqissaannarallarpaa. Taakku imminnut aajuna arsaq siulliuniarfigalugu sakallugu. Sakaarujussuaraajuna. Niuni aamma siaaqqaamik. Pilu Lundblad, målilli qulaallugit. Tassa minutsit 18-it ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani. Kussak marloraaqqalluni siuaqqavoq. B-67-ermiut suli maannamut isertitaqanngitsut. Qanittukkut B-67-ermiut isertitseriassaanngippata ajornakusoorsiartorusaarpoq B-67-ermiunut angumersiniarnissaq, angummuteqqinnissamut uuma unamminerup ingerlanerani ajugaassagunik pinngitsooratik ikinnerpaamik pingasoqartariaqalerami massakkut. Aamma taartissat tamangajaasa atoreeramikkit taavalu Kussak suli taarsiinani. Aamma Kussak taartissat sukkasoorujussuullutik. Taamaattumik ilungersunartorujussuusaraqassapput B-67 anguteriassaguni. Kisianni soorluuna maannamut arsarneq tamaat isigalugu kiisami Kussak ukioq manna pissartanngoqqinnialersoq. Naak arlaannik pisoqarsinnaagaluartoq. Finalimut anguteqattaarsimagaluarlutik ukiut arfineq-marlunngulartullu pissartanngoqqaarnerminniit iluatsilinnguatsiarpaat. Tassa uani aamma qasujaassuseq apeqqutaasorujussuugami. Kussammiut qasujaannerugamik malunnartumik taavalu B-67 ippassaq aamma arsapiloorsimanera taanna pinngitsoornani maluginngitsoorsimanavianngimmassuk. Nagdlunguarmiut sukataarujussuaqqaarlutik aatsaat ajugaaffigamikku ippassaq. Soorlu naammagisimavaa allaat massakkut normu to-nngornissartik. B-67 aamma taarseeqqinnialerpoq. Taartissaat kingulleq maannakkut isertilerpaa Asa Kleist. Nummer 13. Johannes Møller. Isertinneqartussanngorpoq. Nicky Brøns aniartorpoq. Siuartoq immaqa allami taarsiissaaq. Nicky arsartuartigisoq taama taarsernavianngilaa. Aajuna anivoq. Kisianni taarserpaa Miki. Johannes Møllerilu. Sulisoorujussuugami Miki aallaqqaataani nakataani aamma qasulaannguatsiarmat immaqa tigusaasuat taamaalilluta taarserpaa 13 isertoq. Nukittorsaaniassaaq. Allan Jeremiassen. Dommeri qanoq aalajangiissava, feltip silateqaleraalaannguani imminnut aporput, aap, Samuel Peter feltip silatinnguanut nikuippoq. Killerpiarpiannguani John Kreutzmannikkut Allan Jeremiassenilu imminnut aporamik. Taakku seeqqua passuppaat. Pissorujussuarami John arsaq tamarmi piniaramikku. Aajuna. Tunulluni tungaanut pissikkami John Kreutzmann taanna mianersoqqussummilluunniit naleqarsimasariaqarunaraluarpoq. Ersarissorujussuuvoq inuttaanut toriartoq taamaalilluni. Tassami arsaq tunullugu tunuinnarluni pissikkami. Samuel Peterip nalunaaqutaq unitsiallakkallarpaa. Allan Jeremiassenilu tassuuneqaqqaarallassaaq. Neriussuugut annerusumik ajoqusersimassanngitsoq. Minutsit 23 massakkut amigaataapput, 2-0-imik kinguaqqalluni. Finalemi soraaliviinneq maannaanngitsorujussuuvoq. Tassa målinik pingasoqarniassalluni aamma taama arsartunik sukkatigisuni ajornakusoortorujussuuvoq. Allanni taarserneqassisimagunanngilaq, taakku nikueqqippoq, qujanartumik annerusumik annersimanngilaq. Taamalu unammineq mingeqqinneqartussanngorpoq. Ingerlatoqqaannartumik iserteriarneqarsinnaavoq. Allan Jeremiassenip isertissinnaalluarpaa taakanngaanniit, aqisillartussorujussuuvoq. Seeqquatigut aallartissinnaagullu isertissinnaavaa. Assersuut qulaassinnaavai. Allan Jeremiassen isertitseriarpoq målilli uniorlugit. Ataatigut aneqqutilaaruarpaa assersuut. Jonas Hansen qeqqanoorivoq. Nuutsinnaguli. Sukkanermik ingiarteriataaraluarpoq aamma. Siorna siumooraluarpaa uunga 13-imut kisianni Qasigiannguarmiut sukkanerugami ingerlaannaq siumut. Lars Peter Svane. Paulus Hansen siumut Jonas Hansenimut. Jonas Hansen tunniuteriaraa iluatsinngilaa, Paul Hjortstrømip avammut anisippaa. Asa Kleistip Knud Olsen Egede juniorimik taasagaat nilliaffigaa tassa kinguarsimasuni tunorlerpaajuassasoq siuassanngitsoq, siuarpallaarnerata kingorna Kussaap siuarsimasui ulorianavimmik inisseqattaaleraluarmata. Taamatut ingerlaannassappata Jonas Hansen tunissutisinnaalerpoq imaannaanngitsumik inuuissiornermini. Taanna anguniarunaraat. Christian Jeremiassen, Knud Olsen Egede. Arsaq aaneqaqqaalaarallassaaq. Aaqqissuisuninngaanniit maani taarsiisarfiup eqqaani arsanik allertartoqannginnami taamaattumik tunuani pigaangat aamma arsartartorpassuit tassani katersuusimammat saaqartussaanngikkaluarami. Johannes Møllerip siumut Harry Ngorumut, Harry Ngorip kia siulliuffigissanerpaa. Jan Nielsenip attoqillakkaluarpaa. Piumukanneq Aqa Pavia Rosingimut, Aqa Pavia Rosing suli arsamik ingerlatsivoq. Paulus Hansenimilli Lars Peter Sørenimillu ingiarneqarpoq, taamalu Kussammiut arsaq tiguaat. Apollo Jeremiassen kimut tunniusseriassanerpaa. Illuatungaani tungerpiaanut Allan Jeremiassenimut, Allan Jeremiassen Paul Hjortstrømilli maannakkut arsaq anisippaa. Taamalu Kussak indkastertussanngorpoq. Tassalu minutsit 24, 25-ngajaat ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani Kussak marloraaqqalluni suli siuaqqajuarsinnarpoq. Apollo Jeremiassen unamminerup immikkoortuata aappaani isertitsisuuvoq, isertitarlu siulleq tassa Jonas Hansenip Kitip isertippaa unamminerup immikkoortuani siullermi. Periarfissat isertitseriarnissamut suli takutillattaapput, 2-0-imimmi siuaqqagaluarlutik Kussammiut suli tunuarternialersaanngitsut malunnarmat. Aamma taanna arsariaasiat nuannarineqaataannut ilaasarami siuaqqagaluarlutik imatut tamarmik tunuartaarluinnarlutik, qallunaat oqartarneratut defensivimik arsalerneq ajoramik. Tassa, ila qallunaat rytme taasarpaat, imatut arsarnerup ataqatigiissaarnerani allannguiniarsaartaramik. Taamaattumik tamarmik soorlu tunuarsimasut qeqqaniittullu saassussisartullu kioqatigeqqissaarput. Aamma maanna malunnarnerujussuuvoq Kussak arsarluarnerusoq. Taava ingiaqattaaginnavittarlutik arsaq siulliunniorfigisaramik. Jan Nielsen isertitseriarpoq. Imaluunniit Lillebomut tunniuteriarnerpaa. Arsarlu anivoq. Indkast. Tassalu minutsit 26 ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani. Kussaap kuulti pokalinut qalliartoruusaarpai. Pilu Lundblad, Jonas Hansen illuatungaani utaqqisutut inissisimagaluarpoq. Imaluunniit kipungasumik arsaaffiup tungaanut inissisimagatta sakkorliuinerunerpoq. Piluuna siuarnerulaartittara maannakkut. Qeqqani arsartuugaluarpoq saassusseqataasarami. Kim Lystrøm. Iliminik tunisaqanngilaq Pilu Lundbladip. Harry Ngorip siulliuniuffigaat. Pilu Lundbladilu orlutinneqarpoq. Frispark. John Eldeviip orlulluni nanermagu arlaata malunnartumik tigumminngimmagu Samuel Peter Mathiussen naliliivoq dommerkastimik taanna kinguneqartariaqassasoq. Kim Løvstrøm arsamik ingerlatsivoq. Qeqqanut Jens Jaakumut tunniuteriassallugu piukkoorutilinnguatsiarunaraluarpaa, qaangiataasaraluarpaa Kimmip. Isumminnersiulaaramiuk. Jan Nielsen, Paul Gustav Olsen, Harry Ingårdimut. Jens Madsenimilli siulliuffigineqarpoq. Jens Madsenip siumut Pilu Lundbladimut, Pilu Lundblad. Arsamik suli ingerlatsivoq, arsarli siumut sakkortunaarlugu. John Kreutzmannillu arsaq maannakkut siumoornialerpaa. Marlullutik asseqqaramik periarfissaqanngilagut tunniuteqarnissaa, taama pinaluarpaa ataasiorlugu Pilu saassussilluni. Tassa minutsit 29-angajaat ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani, Kussak suli siuaqqajuarsinnarluni. Apulu Jeremiassen arsamik ingerlatsivoq. Lars Peter Svanemut, Lars Peter illuatungaanut, Jonas Hansenimut, Jonas Hansen. Allan Jeremiassenimut, Allan Jeremiassen. Tallini kivikkaluarpaa attorsimagaa, kisiannili Samuel Peter Mathiussen dommeriusoq ussersorpoq, seqqumininngoruna attoraa. Malik Petersenillu maannakkut siumoorpaa. Paul Gustav Olsenip siulliuniarfigigaluaraa. Paulus Hansenip maannakkut siumoorpaa. Anisinneqarmallu indkast, Kussammiut indkastertinneqarlutik. Tassa ukua B-67-ermiut paarsilerami tunuani avikkami qeqqaniittuerullutik taamaattumik siumut arpannartorujussuussaaq taakkununnga siuarsimasunut. Johannes Møllerip maannakkut siumoorpaa, Jens Madsenilli niaqquminik Apulu Jeremiassenimut. Apulu Jeremiassen suli arsamik ingerlatsivoq. Qeqqanooriakkili iluatsinnagu. Sakkortunaarlugu siumoortoramioq. Malik Petersen ingerlassinnaasoq Paul Gustav Olsenimut, Paul Gustav Olsen. Periarfissarsiorpoq arsaarneqarlunilu. Allan Jeremiassen. Iluatsigaassaagaluarpat arpatsitseriaqattaarlutik inortulaartinnartaramik, inortulaaginnartaramik taamaalillutik iluatsissavaat. Kussammiut arsartuminnik paarlaassimaarpaluttut pissartanik nilliarpalulertappika. Tassa. Qulakkeerpaluppat isiginnaartut, naamik takusinnaagamikku qanoq arsarluarnerutsigit Kussak taamatut nilliapput. Kisianni suli nalunaartorujussuuvoq B-67 måleriataaraluarpoq. Naligeeratarsinnaapput. John Eldevig. Jens Madsenip arsaq anisikkaa, indkastertussanngorput. Minut 14-it isinngorput. Jan Nielsen arsaq naatsorsornerliuallallugu periarfissangaatsiarsuaq Jan Nielsenimut takkutigalluinnaqqissaarpoq. Apulu Jeremiassen suli arsamik ingerlatsivoq. Knud Olsen qaangersinnaassanerpaa, Apulup ingerlatiinnarpoq Allan Jeremiassenimut, Allan Jeremiassen målilli qulaallugit. Periarfissarujussuaq. Målmand qulaateriaraluarami uniulaarami mål. Sorsuit toqqallakkaluarpaa. Måliinnariaapput Kussak taama saassuseqattaaginnassavat. Lars Peter Svanep siumut. Jens Christian. Målimiittuminnut. Malik Petersen. Paulus Hansenimilli siulliuffigineqarluni. John Eldevig orlutinneqarmat dommer Jonas Hansen utaqqivoq. Arsaq tigummiimmassuk siggarnissaa pisariaqarnavianngilaq. Linjevorterip talini appaannarsinnaavaa. Harry NK-lu isertitsivoq, tassalu B-67 ataaseraarpoq, minutsit. Tassa maannakkut pissanganartorujussuarmik pisoqarpoq. Minutsit 33 ingerlareersut unamminerup immikkoortuataappaani aana takussavarput isertinnera. Harry NK-p inissilluaqalugu isertippaa. Taamaalillunilu arlaannik qanoq pisoqariaannanngorpoq maannakkut. Aap, massakkut B-67 allannguissapput, sukataartorujussuanngussapput. Aamma taamatut illuatugaanit paarlaateqattaarnerat, tassa allamik pisoqarnissaanut aallarniutaannguatsiarpoq, massakkut sukataartorujussuanngorput finaliummat aamma tamarmik ajugaarusukkamik taava allanngoriaannaapput. Kisianni Kussammiut suli pingasunut taartissaqarput. Jan Nielsen ungasianiit misiliivoq, Nuuk Petersenillu arsaq arlunngitsuullatsiaraluarpaa, tassa taamaaginnassappat minutsit kingulliit aqqanillit sinnilaannguarlugit sungiusaasuusut Asa Kleistip B-67-imeersup Jess Svanellu Kussamminngaanneersup atupiloorniarunarpaat. Malik Petersen qeqqanoorivoq. John Eldevip qeqqanoorlugu aamma arsarlu utersaartoq Kussammiut tiguaat. Allan Jeremiassen, Jonas Hansen. Siumut Allan Jeremiassenimut. Allan Jeremiassen målmand tusanngorutissanerpaa. Jens Jakob Hansenimut, Jens Jakob Hansen isertitseriarpoq måliliorlugit. Tassa torrattavikkalaarpaat ammariaramikku. Sakkortunaalaaramiuk. Hau Hjortstrømip peqitaarlugu qutsaviginnguatsiarpaa uniormat. Kussammiut forsvarimi taarsiinialannguatsiarput. Aajuna. Midtbanemi ikilillugu taava forsvarernialerput, Pilu midtbanemiit taarserneqarpoq aamma forsvarimi. Aniartorpoq Jakob Geisleru nummer 2 isertinneqassalluni, nummer 15 Pilu Lundblad anivoq. Minutsit 35-angajaat ingerlareersut unamminerup immikkoortuataappaani. Minutsit qulit. Minutsit qulit missiliuinnarlugit amigaataapput. Måli nikingassutaasoq ataasiinnaammat arlaannik pisoqariaannaavoq. Hau Hjortstrøm, Johannes Møller, Johannes Møllerip aqqaluikannianut Aqqa Paaviaq Rosingimut, Aqqapap iluatsinngilaa. Lars Peter Svane, Allan Jeremiassenimut, Allan Jeremiassen ingerlatiinnarlugu Jonas Hansenimut tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli John Kreutzmannillu Malik Petersenimut tunniullugu, Malik Petersen siumut Harry NK-imut, Harry NK-ip angumerissanerpaa. Sakkortunaalaarlugu malisittoramiuk taava. Tassa B-67-ermiut sukataartorujussuussapput maannakkut målerniarsaralugit, tassa nalunngikkaluarunik, nalunnginnamikku arsarneq sivitsorneqassasoq taavalu taamaalilluni periarfissaqalissallutik. Knud Petersenip arsaq inississinnarlugu maannakkut siumoornialerpaa. Jens Christian Eldevip Aqqa Paaviaq Rosingimut. Jonas Hansen. Allan Jeremiassenimut. Allan Jeremiassen, Jonas Hansen qeqqanut tikissimaniqanngilaq, arpatassineqarluni Jonas Hansen isertitsisinnaassanerpoq. Hau Hjortstrømimit. Jamul Peter Mathiassenip straffitikkuarpaa. Kussak strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aamma ilumoorpoq, takusinnaasakka qajallugit, ersarissorujussuuvoq. Aajuna, straffiuvoq. Takussavarput. Arsaq qaqigaluarpaa. Ja, sakkortuallaartumik toriaramiuk ila. Dommernialerpaa iserteriarneqassasoq. Tassalu iluatsissinnaassagunikkit soorlu kuulti qulakkiingajassagaat isertitsillattaasoqaleriarmat massakkut unammineq pikkunarsiallappoq. John Kreutzmann, Jens Jakob Hansenilu imminnut unamminialerput, kina tassani ajugaasuussanerpa. Jens Jakob Hansen isertitseriarpoq. Isertitsuunumi tassalu Kussak pingasoraarpoq. B-67-ermiut ataaseraaqqasut. Tappigalu Kussammiut pissartanik nillialeraluarlutik nipaarutiallassimagaluarlutik illersuisut. Aajuna arpalissinneri takussavarput Jens Jakob inissilluataarlugu sakkortoorujussuanngitsumik isertikkamiuk. Tassa maannakkut immaqa pissartaartorsinnaalerunarput Kussammiut illersuisui. Qularnarpoq, at B-67 nakkaassaarujussuarpaa minutsit taamaallaat arfinillit missaanni amigaataannguatsiarput. Suu, tassa nalunaaqutaq malillugu minutsit arfineq-marluk missiliuinnarlugit amigaataapput. Malik Petersen. Qeqqanoorivoq. Kussammiunit anisinneqarmat indkast. Maannakkut tassa aamma Kussap paarlaassanngorpoq. Jonas Hansenip nissuni patillattaavaa. Jens Christian Eldevig qeqqanoorivoq. Jan Nielsen. Johannes Møller periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Aamma Tuuma ippassaq isertitsisuusoq semifinalernermi inuusuttuarartaat maannakkut isissamaalerpoq Jonas Hansenilu maannakkut taarserneqassalluni. Jens Christian Eldevig, John Eldevig, Thomas Brandti isertinneqassooq tulliani arsaq unikaallariarpat Knud Petersenip arsaq tigulluataarsinnarlugu maannakkut siumoornialerpaa, tassalu minutsit arfinillit amigaataaginnalerput nalunaaqutarput malillugu unamminerup naammassinissaanut. Pau Hjortstrøm arsamik ingerlatsivoq. Knud Petersenip maannakkut arsaq siumoorpaa. Arsap aninissaa utaqqiinnalerpaat Kussammiut taarsiinissaminnut. Jonas Hansen una annersimagunartoq taarsinniartamaat. Malik sukataarnikuulerpoq. Malik Petersen. Niarneqarpoq. Allan Jeremiassen. Jens Jakob Hansen. Malik Petersen qeqqanoorivoq. Paul Gustav Olsen. Johannes Møller. Malik Petersen. Iluatsinnaguli. Taamalu Kussak taarsiisinnaanngorpoq. Jonas Hansen allaqqataanilli sukataaginnarnikuugami aamma iluaqutaaqaluni, tassa aamma aalajangiilluinnarpoq uani finalemi. Tassalu Samuel Peter aajuna sinaatungaani sissuertuusoq Angerla Poulsen oqaloqatigiartorpaa. Sikkeqqaarpat unammineq nanginneqarsinnaassooq. Målspark. Dommeri sivitsorsimanngipput minutsit sisamaannanngorput. Suu. Aamma uneqattaartoqarnikuunnginnami. Suu. Allan Jeremiassenip taanna passunneqatsiarnera minutsimik ataatsimik sivitsuinermik kinguneqarsimassanngippat. Suu. Aapulu Jeremiassen arsamik ingerlatsivoq. Qeqqanoorinialersoq Pau Hjortstrømimit asserneqarpoq. Taamalu teqeqquaninngaanniit qeqqanoorusussanngorput. Sukkaniutilaagipput taakkua. Suu. Oqilasuuinnaallutik. Kussammiut illersuisui arsaaffimmut isaassallutik taakku piareernikuupput. John Kreutzmann arsamik siumoorivoq. Jens Madsenip arsaq anisikkaa, B-67-ermiut indkastertussanngorput. Minutsit pingasut missiliuinnarluta amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Ari Inggaard, B-67-ermiut isertitsisuat qeqqanoorivoq. Knud Olsen Egede unitsinnerliorpaa, tuummamit arsaarneqangajulluni Kussammiullu arsaq tiguaat. Jens Jakob Hansen arsamik ingerlatsivoq. Allan Jeremiassenimut tunniullugu, Allan Jeremiassen qeqqanut Tuumamut, Tuuma isertitsissanerpa, Tuuma isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Jens Madsenip qeqqanoorpaa illuatungaanulli anivoq. Indkast B-67-imut. Tuumap John Kreutzmannip kanaavi eqquinnannguatsiarunaramiuk uani. Tassa uani. Aamma kinguarsimasunut ilaat eqqoraa. Aajuna oqartuullatsiarnerani kanaami nalaatigut takanna passunneqarpoq aammalu sungiusaasuat Jasvaani taaka orniguppoq. Aajuna assip teqeqquani nuitsiaraluarpoq. Tuumalu arsarfiup ungataani passunneqarallassooq. Attoqallagunaramiuk Johnip. Iseqqamitigalugu taama immaqa ilisornavianngikkaluarpoq. Tassa minutsit marlussuinnaat kisinngorupput. B-67 arsarluaraluartoq kisianni takusinnaavarput, imaluunniit arsarneq tamaat Kussak arsarluarneruvoq aamma pissusissamisoorpoq maannakkut siuaqqanera. Jens Christian Eldevig. Paul Gustav Olsen John Eldevig qeqqanoorpaa iluatsinnaguli Kussammiullu nukinguteqaratik målsparkissallutik tamassa piareersarusaarput. Aasiannguarmiunut qiimmassaataalluassaaq aamma una pissartanngorneq ukua inuusuttut aamma takutilluartarnermik taamaalilluni aamma maani pissartanngorniunnermi assorsuaq kusanartumik avammut takutitsineruvoq aamma inuppassuit isiginnaarmata avataaniinnarlugu aamma DBU-miut Danmarkimi arsaattartut kattuffiissuanni aamma isiginnaartoqarpoq. Maanna tikillugu arsarnerit kusanartumik nalilersorpaat. Minutsi ataaseq missiliuinnalerpaa dommerip sivitsuisimanngippat unamminerup naammassineqarnissaanut Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq timersoqatigiiffiup oqaluttuarisaanerani aappassaa taamaalilluni pissartanngortussanngorpoq. Tassa iluatsinngitsuulaartaramikku. Ukiut sisamassaat iluatsinngitsuulaaginnarlugu maannakkut iluatsilerpaat. Tamannalu aamma ataqqinaataassaaq Kussammut. Kiumukanneq Jakob Geislerimut. Paulus Hansen. Paul Hjortstrøm. Siumut Aqqa Pavia Rosingimut. Christian Jeremiassenip anisikkaa. B-67 indkastertussanngorpoq. Tassalu nalunaaqutaq malillugu minutsit 45 ingerlareersimalerput. Unamminerup immikkoortuata aappaani piffissaliunneqartut Samuel Peter qaqugu siggarnissaa apeqqutaaginnarpoq, nalunaaqutsi erniinnaq qiviallakaalissannguatsiarpaa. Angerlap nalunaaquttani linjeverteriusup qiviartarpaa. John Møller, tassa Johannes Møller. Kussak pissartanngortussanngorpoq Kalaallit Nunaanni arsaannermi. Taamaalillugu dommeri suli sigganngikkaluartoq. Dommeri siggarpoq. Taamaasillunilu Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq ukioq 2002-mi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni pissartanngorpoq. Takusinnaavugut inuppassuit Kussammiut ungalullugit maanna isaapput. Tulluaqquagut Kussak ukioq manna pissartanngortut aammalumi sølvinnattut B-67 Nuummeersoq, bronzennattut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, nummer fire-nngorpullu N-85 Narsaminngaanneersoq. Taanna neriussaagut aamma aappaagu Qaqortumi pissartanngorniunnermi taama silaqqitsigisumik ingerlanneqarumaartoq. Maani assigiinngitsut qalipaatit qummoortaatillu aallartinneqartut akornanni aamma makkua nuannaartorpassuit aamma tupinnanngilaq tassa Kussak Torrallaalluni pissartanngornera nunaqqataasoq aammalu isiginnaariat maani Diskobugtimiu Ilulissarmiullu aamma tamarmik nuannaarutigaat malunnarpoq. Aap, tassalu erniinnaraannguaq anføreriusut oqaaseqartitsiassuagut ornilaanngualaariarlugit. Kussammiut anføreriat Allan Jeremiassen aamma isersiariumaarparput, taanna aamma oqaaseqartilaarumaaratsigu arlaata arpaapallassajunnarsivaa kattorna. Aajuna Jan Nielsen aggerpoq, B-67-ermiut anføreriat. Naamik, Jan Nielsen apersorniaraluaratsigu. Taanna kissaatiginngilaa. Asa Kleist, B-67-ermiut sungiusaasuat, Asa, uanga uuma unamminerup inernera Kussak ajugaasuulluni taanna pissusissamisoornerpa? Tassami ajugaasat målimiut taakku unammiffigivugut, aamma 3-1-imik Kussak ajugaanut. Uatsiaat kingusinnerusukkut aallartinnerput taanna nammineq kukkussutigaarput aamma, kukkoqattaarnermut taakku nammineq kukkussutigaarput aamma. Kisianni imaat halvleg affaana, ima halvleg aappaanagu sukkataarnerput taanna immaqa annermik immaqa kukkussutiginerpaarpara. Første halvleg eqqissimaarpallaarsimaqaagut aamma. Kisianni Kussak arsarluartorujussuuvoq aamma. Uku misilittagaqartorujussuuvoq aamma Kussammi aamma, ukiut pingasut massakkut finalemi kiisami iluatsippaat aamma pilluaqqussavagut. Kisianni aamma uku aamma pisuutersammiinneq ersualaartariaqarpoq. Ukiut pingasut GM-erneqarnata taamatut aamma finalemi angunnera isumaqarpunga kukkusilartorujussuusoq. Aamma. Ippassaq semifinalemi unammipiloorsimanersi arsartussi timimikkut malugisimanerlugu. Ima første halvleg tassa taamaappoq. Ima anden halvleg kisianni halvleg oqaloqatigiilloriaratta taava halvleg, ima anden halvleg iluarsigaluarpoq. Soorunami aallaqqaammut malugisimagatta taava kisianni aamma unammineq tassa taamaatissaammat aamma ajugaasaqartussaalluni aamma Kussammi arsarluartorujussuunera taanna ajugaasutigaaq. Kisianni aamma straffetissaanngitsoq aamma tassa dommeri aamma tassa straffertillugu aallartilluaruttulerlugu aamma akeqqat aamma strafferneq taanna soorunami aamma akornutaavoq. Sølvi Nielsenip pilluaritsi. Qujanaq, ja. Taavalu Kussaap anføreria Allan Jeremiassen. Allan Jeremiassen neriuppugut erniinnakanneq pissarsiarisinnaassallutigu. Kussammiut anføreriat aamma pissartanngortut sinnerlugit soorunami oqaaseqartitsilaartariaqaratta. Taamaasilluni ukioq manna angutit tinersimasut pissartanngorniunnerat naammassineqarpoq. Nummer 8-tut inissipput Malamuk Uummannaminngaanneersoq, nummer 7-inngorput Nuuk Nuumminngaanneersoq, nummer 6-itut inissipput SAK Sisimiuninngaanneersoq, nummer 5-inngorput ATA Tasiilaminngaanneersoq, taavalu nummer 5-inngorlutik, ATA nummer 5-inngorpoq, taavalu nummer 4-nngorlutik N-85 Narsaminngaanneersoq, taavalu bronzennapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, aajukkulu Kussammiut arsartui tungitsinnut ingerlaarput. Anføreriat pissarsiarisinnaassavarput. Nuannaartulussuullutik arpallutik arsaappik kaavikkamikku. Taamaalluta angumerisinnaanngilarput anføreriata Allan Jeremiassenip oqaloqatiginissaa erniinnararsuaq pokali tigusussaassammagu anføreriusutut. Taamaasilluta qujavugut ukioq manna angutit inersimasut isikkamik arsaallutik pissartanngorniunneranni toqqaannartumik aallakaatitseqattaarnitsinni malinnaaqatigigatsigu.